Chingmi Tammi anigi nungshi maree utliba Mera Hou Chongbagi Thouram ngasi sana konungdagi Ningthou Leishemba Sanajaoba luchingduna yelhou furupki makok thongba mioi singa loinana Kangla-da Mera khongsalaba matung Kangla-da Mera laifam lenda lining laishon tawduna Mera wa-yungduna Thouram Pangthokkhre Thouram aduga mari leinana Leishemba Sanajaoba haikibada mai howrol dagi aikoi amato oina punna khundaminaduna leiminarakliba lamdam asida machet makai tabagi wakhal thadoktuna apunbagi oiba nungsinaba puraknaba hotnaba amade lamdam asida thokliba tangdu laitadabagi fibam ase ingtha hanba haibasi yelhou furup khudingda lei furup khudingmakna amato oina lamdam asige apunbagi wakhal khanse haina fongdokkibaga loinana kumhai asina lakpada lamdam asida hena nungaiba marachetpa amadi nungshi chanana hingba lamdam ama oirasanu haina paujel piki loinana leingak asina kumhai asibo mapung fanaba hotnabada lawriba thodang singbusu Ningthou Sanajaoba Thagatpa Phongdokhi Thouram aduda Manipur da puna khundaminariba Chingmi Tammi amatani haibagi wakhalonda magi oiba nat ki fizet leiteng setuna amata oibagi wakhalonda miyam punna saruk yakibaga loinana Manipur da khundariba furup singi Ningthou amade miyamna saruk yaduna Kangla-da leiriba laifam len singda lai khoiramki loinana Ningthou Leishemba Sanajaoba Kangla men surungda Mera wa-yungki amadi Mera Thaumai thanki Thouram adugi saruk ama oina Mera men tongki amadi kabui maibana yengkhong tamduna lamdam asida oirakliba amadi oirakadaba thodok wathok kayagi laifau miyamda khanghanki Mangani parma kuna thami kudima namugasne kuna pangjeri bisi koiki lamdam asida nungsinba thoktraba matamdagi lebina indigenous people yellow nungshi ba aduguma amata ngairaba festival of the indigenous people hai khanaba Mera Hou Chongbagi madini singma thoram si yamna nungsiba yellow nungshi kuna magna samjaba aduga malayamda leitaba leimine kuna magsi laga sta participate tawba mana ngamjaba jagoi se guduna harau yamna aiba puthokta chamina badum ni aduna aina thajai masingba kumhai asina pangthokpasina yellow missing di nungsibagi marido amuka hena masi chesal halani hena mapang kalhalani hamni thajab leijai aduna aina miyam punamakta ina appeal tawjini basa yellow missing da wariba di namdam masigi phimam basida punna jointly ko extend to changi